Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Chandrikapersad Santokhi nanga wantu ministri ben dongo go na Guyana fu go taki a tori abra a bow fu a broki abra quarantaine liba. Presidenti Chandrikapersad Santokhi taki nanga en partner, presidenti fu Guyana, èn ala tu presidenti taki a bow fu a broki disi na wan musu, a prenspari fu di sowan fasi wi e opo pasi fu tai den difrenti kondre kon na wan fu meki a stinga fu Sranan, Brasyon nanga Guyana kon moro tranga èn sma kan waka moro makriki fu a wan kondre go na a trawan. Ministri Parmanand Sewdien fu Prani, Kweki nanga Fisitori dongo go na Nickerie pe a drai wan sroisi opo krosbei fu Clara Polder. Nanga disi ministri Parmanand Sewdien poti a fundasi, a bigin fu a proyekti fu seti ala den tori drape di abi fanowdu nanga a watra di mu waka fu seti den prangron a tapu wan bun fasi fu seti den kon baka meki den wroko na fa. Direktoro Jitendra Kalu, distriktscommissaris Gobardhan ben de drape tu. Na den pikinpikin bisnis e drai a ekonomia fu wi kondre moro furu. Nanga a denki disi den food basket nanga den tra pikin bisnis kisi stan. Den food basket nanga ala den tra sani disi na sani di sma di no de na lanti poti a tapu talmenti èn granlanti teke abra. Julio Bikhari di ensrefi na bisnisman ma owktu raiman fu presidenti Chandrikapersad Santokhi taki den tori disi e waka tumsi bun èn na wan bigi kraka fu seti pikin bisnis kon na fa. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.